Bienvenidos a todos a este segundo capítulo de la segunda temporada ya de Sonidos del Alma. Junto a nuestro gran equipo aquí, Titier Perrón, Juan Andrés Anderson también acompañándonos en la guitarra, este gran amigo, productor musical y un capo de la música. Y bueno, pucha, en esta ocasión tenemos a esta gran invitada de Rusia, con su talento, con su alegría, con su virtuosismo. Pucha, yo no tengo palabras para poder describir realmente. También es una gran amiga, una compañera de viaje, de arte, de creación. Ekaterina, ¿cómo estás? Mucho gusto. ¿Cómo estás? Qué rico tenerte aquí en mi casa. Muy bien, muy bien. Gracias por invitar. Para mí un gran honor y un placer. Realmente. Bueno, queríamos que nos contara un poco de tu trabajo aquí en Chile. ¿Qué has desarrollado? ¿Cuánto tiempo llevas acá? Y cuéntanos un poco de cómo ha sido tu experiencia aquí en Chile. Yo llevo un poquito más de 10 años en Chile. Chile me recibió calurosamente con un fuerte terremoto. Y al fin lo agradezco por tener esta experiencia. Yo acá en Chile trabajo como la directora del coro de la iglesia de Antioquía, iglesia ortodoxa, y también como funcionaria del Centro de Ciencia y Cultura de Rusia. Qué interesante, pucha, qué linda misión, qué importante, ¿no? Exactamente, y aparte quería también mencionar que soy la directora del único grupo de canto folclórico ruso en Chile. Kalinka. Kalinka, sí. El gran grupo Kalinka, por supuesto, de Ekaterina. Aparte de tener esta voz tan mágica, tan especial, tan mística, ella también es una gran directora. Así que bueno, realmente un honor. Espero disfruten mucho este capítulo, donde vamos a tener un recorrido, ¿sí? Muy bonito por la música griega, por la música rusa, y en una fusión tan bonita que hemos logrado con estos timbres del buzuki, la voz de Ekaterina y la guitarra de Juan Andrés. Un abrazo grande a todo nuestro público de ADN. Если ей
не берет. И меня за это пойду с горя в монастырь, Богу помолюся. Пойду с горя в монастырь, Богу помолюся. Не спошлет ли мне Господь, ой, дали счастливо. Брачных союзов, Матерь дождей, ветров и гроз, богиня стихии безудержной. Дай, да-да-ри-да, да-да-ри-да, да-да-да-да-да-да-ри-да.
ее тайна учение времени, окутав богов, звучит так сладко. Дивным сном коснувшись стана, навеки преданы. О, ¡Opa! ¡Ya sus llamas! Aquí en mi casa, con esta reina Caterina de Rusia, maravillosa cantante, y mi amigo Juan Andrés, y ahí atrás de las cámaras de Tiempo Pagón. Alegría en todas las casas por ustedes. Un gran abrazo para todos. ¡Opa! Осёнушка, ты зелёная, не шуми же надо мной. Ай, люли-люли, ай, люли-люли, не шуми же надо мной. Калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, малинка, калинка моя. Эх, калинка моя, саду ягода моя. Salitos, Macari sin setin teos ocum, Tina y Macariston que pana pomiton, que mi tera tu feoimon, Tinti mio teranton cherubim, quien doxoteran, asindritos ton serafim, Tinati aftoros theologon te cusam. Tintandas Theotokon, Senegalinum.
Bueno, y imaginándose un poco, nosotros que como este trío que estamos desarrollando, sacamos diferentes elementos, Caterina. Tú cuéntanos un poco en qué te inspiraste, ponte tú, para la letra del tema Atenea, ponte tú. Atenea, Afrodita. Afrodita, perdón. Sí. Afrodita. En tu música es la única inspiración. Hice una letra, te propuse una melodía, pero de repente pensé, me resultó una melodía muy aburrida, demasiado académica, clásica. Entonces llamé a mi amiga, mi compañero de curso, y le dije, mira, Irina, quizás tú te atreves, te inspiras a crear algo en base de la música de Alexandros. Y dijo, oh, por supuesto. Y comenzó. Al siguiente día nos mandó preciosa melodía de la canción Era. También corrigió un poquito el texto y resultó esta hermosa obra. Así que, Irina Smirnova, te agradecemos muchísimo. Quizás algún día cantarás con nosotros. Sí, un cariño para Irina. Seguramente después vamos a mandar el video para que lo pueda ver en Rusia también y pueda ver esos arreglos que hizo, que eran tan rockeros, ¿no es cierto? Una onda ya como más o menos media cabeceada, muy entretenida. ¿Ah? Así que sí. Bueno, un nuevo toque, diferente, distinto toque. Algo muy fresco, sí, muy bonito, que nosotros lo agregamos y como que calzó muy bien, ¿no? Creo. Me parece excelente. Bueno, todo en la casa, para que sepan, estamos en un proceso creativo muy bonito, de poder mostrarle a todos esta nueva música que estamos desarrollando, que espero sea de mucho agrado para todos ustedes, tanto en Latinoamérica como también en Europa también y Asia. Así que un gran abrazo de nuevo a Radio ADN, a Fundación Mustakis por toda su colaboración y apoyo, y por supuesto a nuestro gran equipo técnico que tenemos, Didier Perrón y Juan Andrés Anderson. Sí. Quiero agradecerte, Caterina, por estar en mi casa, por este maravilloso programa, por tenerte con nosotros en Chile, y también quiero dar un gran abrazo y un saludo a toda la gente en su casa, mucha fuerza, mucho ánimo, que disfruten mucho de este capítulo que lo hicimos con mucho cariño y mucho amor para todos ustedes, y a unirse los chilenos, a sentir la cultura y a empezar a vivir más y a sentirse más, que es lo importante ahora en estos momentos, ¿no es cierto? Así que muchas gracias, Caterina, por estar con nosotros. Y bueno, vamos a seguir comentándoles de todo lo que vamos desarrollando en conjunto, de esta fusión de música entre media pop, rock, metemos algo bizantino y una mezcla de cosas y sonido y ritmo ruso y griego. Así que, ¡opa! ¡Yasus! Y nos vemos en el próximo capítulo Sonidos del Alma. Un gran abrazo a todos los espectadores de Radio ADN, Fundación Mustakis. Cariños.